Күндүтүк саныыр ийэлэрин, амарах эбэлэрин, хос эбэлэрин Мэҥэ Хаҥалас иккис Наахара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Раиса Ильинична Лебедеваны 90 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Кэнчээри ыччат аан бастаан олоҕун оҥостор суолугар бастакы олук уурааччы, хас биирдии оҕону кыра сааһыттан иитэн-үөрэтэн, талаанын арыйан, дьоҕурун таба тайанан, билиигэ-көрүүгэ тардыһар киһи буола улаатарыгар бары санааҕын, кыһамньыгын, дууһаҕын, сүрэҕин сылааһын анаабытын муҥура биллибэт кылааккын киллэрбитиҥ. Баҕарабыт эйиэхэ ыалдьары билбэккэ, кырдьары киэр үүрэн, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах кэргэнин, эбээлэрин, хос эбээлэрин, Сунтаартан төрүттээх куоракка олорор Вера Егоровна Попованы 85 сааһын туолар дьоро күҥҥүнэн эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын аныыллар. Эн олоххо тардыһыыҥ, күүстээх санааҥ биһигини көмүскүүр, араҥаччылыыр. Ытык-мааны киһибитигэр махтал сылаас тылларын тиэрдэн туран, чэгиэн туруктан, ыарыыга бэринимэ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит, барыбыт туһугар уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта Сунтаартан, Дьокуускайтан кэргэнэ Сумай Андреевич, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ытыктыыр күндү киһилэрин, эдьиийдэрин, Өлүөхүмэ улууһун бастакы Нөөрүктээйи нэһилиэгин олохтооҕо Елена Яковлевна Будищеваны алгыстаах 85 сааһын туолбутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни киниэхэ аныыллар. Дьоҥҥор, дьүөгэлэргэр, аймахтаргар ыллыктаах ыраас санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Эдэр сааскыттан үлэҕэ кыттар, үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕуҥ аймах-билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолан, үтүө сүбэһит, амарах далбар хотун буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Сахалыы мындыр өйдөөх эдьиийбитигэр кытаанах доруобуйаны, бары үтүө баҕа санааларыҥ туолалларыгар баҕарабыт диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр Сунтаар Бордоҥуттан Семеновтар, Дьокуускайтан Апросимовтар, Зиткинидзевтар, Никифоровтар. Тапталлаах күндү аҕаларын, эһээлэрин, убайдарын, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа Россия Саха сирин суол хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ Николай Степанович Кобякову 85 сааһын томточчу туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн этиллэр, сүргэ көтөҕүллэр алгыс тылынан эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, чугас дьонуҥ, аймахтарыҥ тапталларыгар уйдаран, үөрүү, дьол аргыстаах уһун олоҕу диэн бары түүнэн ыллар уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ бииргэ төрөөбүттэрэ. Истиҥник таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин Мария Николаевнаны 80 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн, сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эн сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Оҕолоргун үөрэхтэтэлээн, идэлээх олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиккэр, аныгы үйэ сиэринэн бигэ бэлэмнээх дьон буолбуппутугар көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыгы бэриммэккэ, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах-билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйдин, өссө доһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, күтүөтэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, Абыйтан, Бэрдьигэстээхтэн, куораттан аймахтара. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, күндү кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин, хос эһээлэрин, Таатта улууһун уонна нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Александр Миронович Хатылыковы 80 сааһынан айхаллаан туран эҕэрдэлииллэр. МГПИ-ни бүтэрэн, Чурапчы Мындаҕаайытыгар үлэҥ суолун саҕалаан, кэлин Ытык Күөлгэ Алампа аатынан оскуолаҕа 40 сыл устата элбэх көлүөнэ оҕону математикаҕа үөрэтэн, олоххо бэлэмнээн, 12 сыл дириэктэрдээн, нэһилиэккэ түөрт үөрэх кыһатын, ол иһигэр Тааттаҕа маҥнайгы таас оскуоланы олоххо киллэрсэн, үөрэҕирии эйгэтигэр сүҥкэн кылааттааххын. Кэскиллээҕи өтө көрөн, оскуолаҕын сайдыы суолунан ситиһиилээхтик салайбытыҥ, улууска физмат уонна пед хайысха сайдарын, гимназия арыллыытын бары өттүнэн өйөөбүтүҥ, депутат быһыытынан хас даҕаны мындыр саҕалааһыннарыҥ өрөспүүбүлүкэҕэ тарҕаммыттара. Үлэҥ үрдүктүк сыаналанан, бастыҥ оскуола дириэктэрэ, учууталлар учууталлара үөрэҕирии сайдыытыгар кылаатын иһин Гражданскай килбиэн, Во славу и пользу республики үөрэҕирии систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ үрдүк ааттары ылбыккынан киэн туттабыт. Өрө күүрүүлээх профсоюзнай үлэҥ, Россия бочуоттаах донора аатыҥ дьоҥҥо истиҥ кыһамньыгын туоһулууллар. Оскуола олоҕун слайдарга, киинэҕэ үйэтиппит үтүө өҥөлөөххүттэн, чөл олоҕу өрө туппут үлэһит чулуута, булчут бэрдэ, уус кэрэмэһэ, Оҕуруотчут бастыҥа буоларгыттан олус үөрэбит, астынабыт. Дьиэ кэргэниҥ туһугар ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат болҕомтоҥ иһин дириҥник махтанабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, эдэрдии эрчими, самныбат санааны, уһун дьоллоох олоҕу диэн үтүөкээн киһилэригэр бары үчүгэйи аныыллар кэргэнэ Ксения Анисимовна, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр учууталларын, кылаастарын салайааччытын, Ытык Күөл уонна Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, учууталлар учууталлара, Саха Республикатыгар үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ, Россия бочуоттаах донора Александр Миронович Хатылыковы 80 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. 1972 сыллаахха Чурапчы улууһун Мындаҕаайытыгар Амма орто оскуолатыгар кэргэҥҥинээн Ксения Анисимовналыын учууталлыы кэлбиккит. Үлэлээбит сылларгар оройуоҥҥа, өрөспүүбүлүкэҕэ биһирэнэр бастыҥ үөрэтэр кабинеты тэрийбитин, ахсаан курдук уустук предмети дьаныһан туран үөрэппитиҥ. Уолаттарбыт ыытыллар олимпиадаларга бастыҥнар этилэр. Араас ыытыллар дьаһалларга барытыгар бииргэ сылдьарыҥ биһигини үөрдэрэ. Киэҥ билиигинэн, үтүө сыһыаҥҥынан биһиги инники олохпутугар олук уурбутуҥ. Оҕо сааспыт, оскуолатааҕы сылларбыт туһунан үтүө өйдөбүлү хаалларбыккар муҥура суох махтанабыт. Үрдүкү айыыларбыт эйиигин, күндү учууталбытын араҥаччылыы, арыаллыы, арчылыы сырыттыннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар Чурапчы улууһун Амма орто оскуолатын 1976 сыллаахха бүтэрбит, үөрэппит оҕолоро. Киэн туттар күндү аҕаларын, эһээлэрин, хос эһээлэрин Иван Прокопьевич Ксенофонтовы 80 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн уруйдуу-айхаллыы эҕэрдэлииллэр. 80 сыл диэн уһун да, дьоһуннаах да олох суола. Бу сыллар усталарыгар эн үтүө үлэҕинэн, ыраас дууһаҕынан, мындыр өйгүнэн биһиэхэ, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буоллуҥ. Эн хас биирдии хамсаныыларгыттан, тылгын-өскүн истэн, олоххо дьулуурдаах буоларга, күүскэ үлэлииргэ, киһилии киһи буоларга үөрэммиппит. Олох ыарахан түгэннэригэр эн өрүү тирэх, өйөбүл буолан, сүбэҕинэн-амаҕынан, дьулуургунан биһигини сирдээн кэлбиккин. Эн сылаас хараҕыҥ, истиҥ мичээргин, холку майгыҥ, хаһан баҕарар биһиэхэ эрэли, күүһү биэрэр. Бүгүн эйиэхэ баҕарабыт хаһан да муҥурдаммат чэгиэн доруобуйаны, өссө да уһун кэмҥэ биһигини үөрдэ тур, кэрэ олоххо сирдээ, дьиэҥ иһэ үөрүүннэн-көтүүннэн туоллун, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ үөрүүлэринэн кынаттанан эдэрдии эрчимнээхтик сырыт. Эн олоххо баар биир дьоһуннаах, ытыктабыллаах, тапталлаах киһигин. Махтанабыт барытыгар диэн ис сүрэхтэн этэллэр Эдьигээнтэн, Дьокуускайтан, Чурапчыттан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Төгүрүччү көрө, көрө, сибэккини үргэмэ, үрүмэччи көтө дайа түһэн астын үргүтүмэ, бэйэҥ киэнэ эйиэнэ эрэ. эйиэнэрэ бара буолу бара буолу Харастаҥын ыллыы ыллыы хатын тула хаалыма уйа туттар кыһыл ымы котокону куттама бэйэҥ киэнэ эйиэнэрэ бара буолу бара буолу бэйэҥ киэнэ эйиэнэрэ бара буолу бара буолу Атын уолу туспа дьолу аралдьыта ыллаама ыалга тиийэр ыллык суолу киэһэй айыйманаһыма бэйэҥ киэнэ эйиэнэ эрэ бара буолу бара буолу бэйэҥ киэнэ эйиэнэ эрэ бара буолу бара буолу бара буолу бара буолу. Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгэр олорор тапталлаах эдьиийдэрин, Саха Республикатын култууратын туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, улуус бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, кыраайы үөрэтээччи Розалия Тимофеевна Дягилеваны 75 сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары этэллэр. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, тапталыҥ иһин махтанабыт. Уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт, үксүү турар үөрүүлээх түгэннэри, чэгиэн туругу баҕарабыт диэн алгыс тыл аламаҕайын аныыллар. Санкт-Петербургтан Өймөкөөн Сордоҥнооҕуттан, Томторуттан бары Дягилевтар, Ивановтар, Винокуровтар, куораттан Дягилевтар, Атастыровтар, Уус Алдантан Скрыбыкиннар. Олоҕун эрэллээх аргыһын, күндү кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин, тапталлаах күндү киһилэрин, Нам улууһун бочуоттаах гражданина, Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ, Сунтаар улууһун Хадан нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ Васильев Валентин Титовыһы Эрчим Баһылы 75 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, сэмэй майгыгынан, элэккэ сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ, этэҥҥэ, билиҥҥин курдук сэргэхтик олороргор. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыгын, ситиһиигинэн холобур буоларгын үрдүктүк сыаналыыбыт, олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн олус үөрэн, долгуйан туран этэллэр Намтан, Москубаттан, Владивостоктан кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Тапталлаах кэргэни, ийэни, эбэни, эдьиийи, балтыны Бэрдьигэстээх норуотун театрын режиссера, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна Елизавета Иевна Мартынованы муудараһа муҥутаабыт, сатабыл уопута таһынан тахсыбыт, дууһа тапталынан, аһыныгас санаанан туолбут кэрэ сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпин буолуохтун диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Кытаанах доруобуйаны, чэбдик туругу, айымньылаах, кыайыылаах үлэни, умнуллубат түгэннэри сүүс сааскын ыллаан-туойан, үөрэн-көтөн, күүстээх-уохтаах көрсөргөр баҕа санаабытын тиэрдэбит дииллэр эҕэрдэни кытта Горнайтан Мартыновтар, Мордовскойдар, Федоровтар, Дьокуускайтан, Амматтан Эверстовтар, Нерюнгриттан Ивановтар. Амарах күндү аҕаларыгар Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Виктор Иринархович Захаровы 75 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биһигини бүөбэйдээн, иитэн, үөрэтэн, атахпытыгар туруорбут үтүөҕэр сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтал бастыҥын аныыбыт. Кытаанах доруобуйаны, эдэрдии дууһаны, көхтөөх эрчимнээх туруктаах сылдьаргар баҕарабыт. Улахан кыыһыҥ Марина Викторовна медцентр эндоскопист быраас, кыра кыыһыҥ Ирина Викторовна стоматолог быраас, улахан уолуҥ Виталий Викторович предприниматель, кыра уолуҥ Григорий Викторович дьоһун дьон, ыал ийэтэ, аҕата буолан, сиэннэриҥ эмиэ улаатан, эйигиннэн, аҕабытынан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Доруобай уонна дьоллоох буол диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Олунньу ый 25 күнүгэр Өлүөхүмэ оройуонун уонна Токо нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын спордун бэтэрээнэ Борис Семенович Чичербынов 75 сааһын туолла. Борис Семенович 1976 сылтан Токо орто оскуолатыгар физкультура учууталынан, көҥүл тустууга тренеринэн үлэлээбитэ. Үгүс республика турнирдар чемпионнара, спорт маастардара үүнэн тахсыбыттара. 1993 сылтан Уолбут сүрүн оскуолатыгар дириэктэринэн ананан 20 сыл таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оскуола Россия 100 бастыҥ оскуолаларын ахсааныгар киирбитэ. Өлүөхүмэ оройуонугар сахалыы атах оонньуутун сөргүтэр сыаллаах оҕолорго турнир тэрийэн саҕалаабыта. Билигин бу көрүҥ оройуоҥҥа кэскиллээхтик тарҕанан, өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөннэрэ, спорт маастардара үүнэн таҕыстылар. Борис Семенович олоҕун аргыһынаан Александра Дмитриевналыын түөрт оҕону атахтарыгар туруоран, элбэх сиэн, хос сиэннэнэн бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор. Борис Семенович нэһилиэгин чулуу дьоннорун, сэрии бэтэрээннэрин үйэтитэн аҕыс кинигэни таһааттарбыта. Молбоҕо, Уолбукка сэриигэ барбыттар ааттарын үйэтитэн мэҥэ тутуулар оҥоһуллубуттара. Убаастыыр учууталбытын, тренербитин үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн туран, кытаанах доруобуйаны, уһун, дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар, үөрэппит, спортка уһуйбут оҕолоро Нерюнгриттан, Чурапчыттан, Дьокуускайтан, Өлүөхүмэттэн. Үөһээ Дьааҥы улууһун Суордаах нэһилиэгиттэн төрүттээх, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, үлэ бэтэрээнэ, түөрт оҕо амарах ийэтэ, аҕыс сиэн эбээтэ Розалия Павловна Иванованы 75 саастаах үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын аныыллар. Тапталлаах ийэбит биһиги күн сирин көрөр быабытыгар үөрэҕин бүтэрээт, дойдутугар кэлэн 40 сыл оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ үлэлээбитэ. Ону тэҥэ ийэтигэр көмөлөһөн, бырааттарын атахтарыгар туруорсубута. Аҕабытынаан Иванов Дмитрий Филипповичтыын ыал буолан, икки уол, икки кыыс оҕолонон барыбытын үөрэхтээн, үлэһит, ыал дьон буолан олоробут. Тапталлаах күндү киһибитигэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран махталбыт маанытын этэбит, баҕарыа этибит чэгиэн-чэбдик эти-хааны, хаһан да саппаҕырбат санааны, өссө да өр сылларга эдэрдии эрчимҥин сүтэрбэккэ, мындыр өйгүнэн-санааҕынан сүбэ-ама буолан арчылыы, арыҥаччылыы сылдьаргар, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэригэр, тапталларыгар угуттанан, уһун дьоллоох олохтон, күүскэ да күүскэ таптыыбыт, аттыбытыгар бааргыттан олуһун диэн дьоллоохпут дииллэр бары үтүөнү кытта Үөһээ Дьааҥыттан Гороховтар, Поповтар, Стручковтар, Дьокуускайтан Ивановтар, Васильевтар, Кэбээйиттэн Ивановтар. Күндүттэн күндү эдьиийдэрин Наталья Иннокентьевна Винокурованы 70 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эдьиийбит Наталья билигин да кырдьары билиммэккэ үҥкүү ансаамбылыгар сылдьарыттан биһиги олус үөрэбит уонна кининэн киэн туттабыт. Күндү киһибитигэр Наталья Иннокентьевнаҕа элбэх көмөҥ, ыллыктаах сүбэҥ-амаҥ, үтүө сыһыаныҥ иһин махталбытын тиэрдэбит. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, өссө да өр сылларга аймахтарыҥ, доҕотторуҥ аттыларыгар этэҥҥэ, үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүт бырааттара Владимир куораттан, Мария, Юрий Улахан Аантан, Надежда, Александр Эдьигээнтэн. Орто Халыма Хатыҥнаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Хаҥалас Хачыкаатыттан төрүттээх күндү кэргэнин, амарах аҕаларын, элэккэй эһээлэрин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, бэтэрээнэ, Хатыҥнаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Руслан Михайлович Киприяновы 70 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Дьөһөгөй оҕотун доҕор оҥостон, ынах сылгы ииттэн биһиэхэ куруук күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгар махтанабыт. Нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиҥҥэ куруук кыттан, эдэр ыччакка холобур буолаҕын. Үтүөкээн киһибитигэр саха алмааһын кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталарыгар угуттанан, уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн иэйиилээх тыллары аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ. Мэҥэ Хаҥалас сопхуостарын биэһин сыла бэлиэлээх Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Дьокуускай куоракка олорор олоҕун аргыһын, амарах аҕаларын, элэккэй эһэлэрин Виталий Иванович Саввины үбүлүөйдээх 70 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар истиҥ тылларынан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр. Эн үлэҕэ сыһыаныҥ, олоххо баай көрүүҥ, санааҥ күүһэ мэлдьи холобур буолар. Айар талба талааныҥ, тобуллаҕас толкуйуҥ арыллан истин. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Күндү киһибит, барыбытыгар күүс-көмө, өйөбүл буоларыҥ иһин махтанабыт, кырдьыыга кыайтарбакка, чэгиэн, бигэ туруктаах буоларгар баҕарабыт диэн истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ, сиэннэрэ, аймахтара, чугас дьоно. Алаһыым салгына арыылыы кустуга дьэдьэнин аматана дьэргэйэр ыллыга оҕолсуда күндүгүн оҕо бэйэм сөҕөбүн Алаһыым арылыы кустуга Алаһыым тулата айгыр күөх барыта Сибэки сипсиэрэ сэмэй тыал сүккэрэ Кэрэ да эбиккин, эмиэхэ эбиккин, айгыры күөх сүүмэхтээх алаһыы. Аласпар күүсүһэрэ аймалҕан түһэрэр кырдалга күөрэгэй ырыата дэлэгэй үтүөкэн да эбит үөскэбит өйдөбүт Күөрэгэй ырыалаах алаһыым. Күндүттэн күндү ийэлэрин, эбээлэрин, Бүлүү улууһун уонна Саха сирин норуотун маастара, Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Сусанна Прокопьевна Семенованы олоҕун кэрэ-бэлиэ күнүнэн 70 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр, кэрэ-мааны киһилэригэр бу курдук этэллэр. Бөтүҥ нэһилиэгэр олохсуйуоххуттан олохтоох Мичил уһуйааҥҥа 30 сыл кыра саастаах оҕону иитиигэ үлэлээн, үлэ бэтэрээнэ буолан билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Иллэҥ кэмигэр кэрэ эйгэни айа-тута, нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ олоҕор актыыбыны кыттааччы буолар. Аҕабытынаан Степан Михайловичтыын үс оҕону төрөтөн, үрдүк үөрэхтээбиттэригэр, ыал оҥортообуттарыгар махталбыт улахан. Уонтан тахса сиэннэр дьоһун дьон буолуохтара, удьуоргутун салгыахтара. Ытыктыыр тапталлаах ийэбитинэн, эбээбитинэн кэрэ эйгэни уонна анал байыаннай дьайыыга үрүҥ көмүс волонтер аатын ылан, күүс-көмө буолан үлэлии олороргунан киэн туттабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, өссө да уһуннук, доруобай олороргор баҕарабыт диэн туох баар бары кэрэни, үтүөнү аныыллар оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Истиҥник саныыр күндү эдьиийдэрин Светлана Петровнаны 70 сааһын туолар бэлиэ кэминэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Улахан дьиэ кэргэҥҥэ тулааһыммыт, ийэлии истиҥ сыһыаннаах киһибит. Кэлэр кэмнэргэ, үүнэр күннэргэ чэгиэн туруктанан, дьиэ кэргэттэргинээн быр-бааччы сымнаҕастык олороргор, олоххо баар бары үтүөнү түстүүбүт диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар Алтантан балта Анна Петровна, Семен Николаевич Ивановтар, быраата Василий, Наталья Борисовтар. Хамаҕатта нэһилиэгин ытык киһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, физическэй культура уонна спорт туйгуна, учууталлар учууталлара Аполлон Евтропьевич Охлопковы үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын аныыллар. Баҕарабыт олоҕуҥ аргыһа Татьяна Федоровналыын саха ыалын сиэринэн хороҕор муостаах, сыспай сиэллээх байылыат олохтоох, чэгиэн сэргэх туругу, оҕолор, сиэннэр үөрдэ дьоллуу турдуннар диэн күн сирин кэрэтин аныыллар ийэтэ бииргэ төрөөбүттэрэ. Мииринэй оройуонун Туой Хайатыттан төрүттээх өр сылларга алмаас промышленноһа сайдарыгар үлэһит буолуоҕуттан пенсияҕа тахсыар диэри араас техниканы баһылаан эҥкилэ суох үлэлээбит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа Дьокуускайга олохтоох Семен Николаевич Иванову төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Тапталлаах аҕабыт, эһэбит, хос эһэбит өссө да өр сылларга кырдьыыга бэриммэккэ, ыарыыга ылларбакка сырыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ уонна чугас аймахтара. Күндү убайдарын, таайдарын, бырааттарын, күтүөттэрин Горнай улууһуттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгуна, бойобуой дьайыы бэтэрээнэ Иван Иванович Абрамовы 65 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар. Стоматолог быраас идэтин ылан, өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээн, бар дьонун махталын, убаастабылын ыллыҥ. Олоххо тапталгынан, дьоҥҥо сыһыаҥҥынан, күүстээх санааҕынан биһиэхэ чаҕылхай холобур буолаҕын. Эйэҕэс майгыгар, мэлдьи күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Баҕарабыт эйиэхэ улахан дьиэ кэргэн тапталлаах аҕатыгар, эһээтигэр чэгиэн доруобуйаны, уйгулаах олоҕу. Дьиэ кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталарыгар бигэнэн, олоҕуҥ аргыһа Изабелла Алексеевналыын уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ диэн алгыыбыт дииллэр Иван Ивановичка Дьокуускайтан, Бэрдьигэстээхтэн Егоровтар, Семеновтар, Абрамовтар, Олесовтар, Колесовтар. Күндүтүк саныыр, таптыыр, ытыктыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Альберт Анатольевич Габышевы 65 сааһын туолар үбүлүөйдээх үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Тапталлаах кэргэним, аҕабыт, эһэбит Габышев Альберт Анатольевич 1978 сыллаахха Мүрү орто оскуолатын бүтэрбитэ. 1983 сыллаахха Приморскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар инженер-гидротехник идэтин ылбыта. 1985 сыллаахха Саха комсомолец этэрээт састаабыгар комсомол путевкатынан Амур Саха тимир суолун Беркакит, Томмот, Дьокуускай учаастагын тутуутугар ыытыллан үлэлээбитэ. Араас сылларга Өлүөхүмэ сэлиэнньэтин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн, тыа хаһаайыстыбатын государственнай унитарнай тэрилтэтин дириэктэринэн үлэлээбитэ. 1999 сыллаахтан пенсияҕа тахсыар диэри урбаанньытынан үлэлээбитэ. Бу курдук аҕабыт күнү-түүнү аахсыбакка, сыралаах үлэтинэн биһиги кэскилбитин түстээбитэ уонна олохпут бигэ тирэҕин оҥорбута. Эн биһиэхэ олохпут суолун ыйар сулус, тирэх уонна харыстыыр хахха буолаҕын. Эн үтүө сүбэҥ-амаҥ, кытаанах майгыҥ биһигини өрүү күүстээх санаалаах буоларга үөрэтэр. Эн үлэһит, туругуруу майгыҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Баҕарабыт эйиэхэ ытык-мааны киһибитигэр Сахабыт сирин алмааһынааҕар кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, чэбдик санааны, үөрүү-көтүү аргыстаах күннэри. Ыра санааҥ барыта туоллун, олоххор ситиһии эрэ үктэл буоллун. Үрдүктэн үрдүккэ, кэрэттэн кэрэҕэ дабайан ис. Эн өрүү биһиги сүргэбитин көтөҕө, күүспүтүн эбэ тур. Муҥура суох махталбытын уонна тапталбытын тиэрдэбит. Киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сырылаччы сыллыыбыт дииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, балта Ксения Анатольевна, сиэн балта Аэлита. Иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, күндүтүк саныыр таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин, Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, профтех үөрэхтээһин туйгуна, профтех үөрэхтээһин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин автомобильнай транспорт бочуоттаах үлэһитэ Александр Михайлович Николаевы 65 сааһынан иһирэхтик эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Биһиэхэ өрүү дурда-хахха, өйөбүл-тирэх буолаҕын, төрөөбүт дойдугар уҕараабат тапталыҥ, үлэҕэ бэринииҥ, чугас дьоҥҥор истиҥ-иһирэх сайаҕас сыһыаныҥ биһиэхэ үйэлээх үтүө холобур буолар. Ыллыктаах толкуйгунан, ылыннарыылаах тылгынан үтүөҕэ, сырдыкка, кэскиллээххэ көҕүлүү сырыт, дьонуҥ-сэргэҥ, доҕотторуҥ махталларын, тапталларын ыла тур, өрүү олох үөһүгэр буол. Кэрэҕэ тардыһан, тулаҕын киэргэтэн, дьоҥҥун кытта бииргэ өйдөһөн-өйөһөн, куруутун маннык үөрэ-көтө, чэгиэн туруктаах, эдэрдии эрчимнээх сылдьаргар баҕарабыт. Кутуҥ-сүрүҥ бөҕө буоллун, чугас дьонуҥ сылаас тапталларыгар аны да уһуннук дьоллоохтук олор. Биһиги эйигин олус таптыыбыт, эйигиннэн киэн туттабыт диэн эҕэрдэ эгэлгэтин, алгыс маанытын аныыллар кэргэнэ Розалия Васильевна, оҕолоро Ирена, Александр Конторусовтар, Татьяна, Олег Марковтар уонна сиэннэрэ Даяна, Александр, Сандар, Саян, Кэрэли, Айна, Архан. Күндү чугас киһилэрин, Саха сирин үөрэҕириитин туйгуна, алын кылаас учуутала, Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтооҕо, улахан дьиэ кэргэн далбар хотуна Варвара Петровна Рахлееваны 60 сааһын туолбут үтүө-мааны күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, мааны алгыстарынан ыыллар. Бүтүн олоххун кэнчээри ыччаты үөрэтиигэ анаан, күн бүгүнүгэр диэри айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаргыттан үөрэбит. Дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан, аймахтаргар кыһамньыгынан, оҕолоргун үтүө холобургар уһуйан үөрэхтээх, үлэһит дьон буола үүнэллэригэр укулаат уурбуккар махтал бастыҥын этэбит. Баҕарабыт күндү киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, дьолу, соргуну диэн эҕэрдэ эриэккэһин, эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, чугас аймахтара Тааттаттан, Уус Алдантан, куораттан. Ыраах саҕахха киирэр күнү. Түмсүүлээх мин түөлбэм дьоно алгыскытын иҥэринэн иэйиилээх ырыа хоһоон оҥостон сылдьам этэҥҥэ кэминэн Төрөөбүт дойдум барахсан сүрэхпэрин элдьийэн бар күн күннээҕи түбүкпүттэн арахсан мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Хоту илин арҕаа соҕуруу элбэх сирдэргэ сырыттым. Ол эрэн дойдубуттан ордугу ханна даҕаны көрбөтүм. Төрөөбүт дойдум барахсан сүрэхпэр мэлдьиэн бар күннээҕи түбүкпүттэн арахсан мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Төрөөбүт дойдум барахсан сүрэхпэр мэлдьийэн баргын күннээҕи түбүкпүттэн арахсан мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Күннээҕи түбүкпүттэн арахсан мүөттээх